ЧӀужугӀаданалъе мисалалъе босун рукъиб росас рагӀа бегьилъиги, гьединго росулъ бегьилъиги чӀужугӀаданалъе какрабу, хӀарамабу бихьинчияс бергьенлъи тӀалаб гьабузе. ЧӀужуялъ рокъоб баталъиги, гьединго бакьарай чӀужугӀаданалъ росулъ баталъиги бихьинчияс тӀад гьагъаб тӀалаб гьабиялъулъ баркат гьевлъи щвана. ТалихӀ къана чӀужугӀаданалъ, дашиб амру гьаб бачана ба. Мисал босун, мужед росасе, ялъуни вацасе, цогидасе лъиаб жо мацлъи бегьнар бицар жо гуро. Мужей ракӀалда буго берцинаб пикру берлъи, гьадинаб иш буго бутулу, гьадинаб жо лъикӀ бонари бутулу, данде базе бегьна. Амма мужер иш белълъензе бугъиналъулъ баркат гьевлъи буго. ТалихӀги къана бутулу аварагасул кьучӀаб хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гъабги мужед гьабуге. Амма нилъер гӀемерисезул бугьанаб жо буха гъаб. Руччабаз жунулго пикру, рагӀа щвезегӀан сунагӀат бун, гъалъулъ кутакаб талихӀ буго букото. Авараг гьерес гьавуй буха гъаб. Аварагас ба, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀаксалда, чӀужугӀаданалъ белълъензе бугъана бихьинчияс тӀадги яхъунту белълъензе бугъана хӀукмуялъулъ талихӀ къана ил инсанасул. Баркатги гьев. Гьединго мужее мисал босун ракӀал ккологи, дилъа гьабалда, дилъа ургъума рагӀаби руго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, ахир заманалъ инсанасе бегьзе бугеб заман, инсанас щивав чиясе жене-женел пикру берцин бихьарав. Жекъа мужее ракӀал ккезе бегьна, гьаб буго, жекъа къоялъ вахутав ЯхӀйи, гьаб ЯхӀя цебеса ургъун бачун пикру буто. Дилъа Къуръаналдаги хӀадисалдаги мугъ чӀвачӀаб цо рагӀаби бицунчнар гьабал. Дир пикраби гуро, Аллагьасул калам буго, аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мужир бакьарас босе, бакьарас босчӀого битун. Мужир щивас жинеего гурхӀун баталъи гурхӀ босе ккана. Гьединго цоги хадусеб буго мацӀ баччилъул. Руччабазулги бищун гӀемер бугона, бихьиназулги бугаб, амма руччабазул цӀакъ гӀемер бугон жо буго цоцазухъе мацӀ баччи. МицӀкей бицанаха нилъеда гьереси бицаналда, гъаб гуроха мацӀ, гьаз даба бица, даба лъа бица бутал, цоязухъ хабар баччиха. МацӀ баччиялъул хӀакъалъулъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго: «شرار أمتي مشاؤون بالنميمة المفرقون بين الأحبة». Жинел умматалъул, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рагӀаби руго, гьаб жинел умматалъул бищунго квешал чагӀи ругеда. Бищунго квешал чагӀи ругеда, жудед мацӀ даба лъахъу баччинал чи, مفرقون بين الأحبة, жудед ракьанал чиязе кьураб кьал ккезе бунав чи. ГӀаракъи къанал бицун гьев, цоги-цогидал квешлъи гьабуна, цӀогьоданал бицун гьев, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, баччанаха, бищунго квешал жинел умматалъул ругеда, гӀадамазухъе цоцазухъе мацӀ баччинав чи. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цоги хӀадис буго: «لا يدخل الجنة قتات». Алжаналъда жаниве лъугьунаро эда мацӀ баччинав чи. Щабу? Гьагъа мацӀ баччинав чи алжаналъ жанив лъугьунаро бициниласа ади жо бицине кканаро муъминчиясе. ОкӀаб ади жо бицигицин кканаро сагъав чиясе. МацӀ баччин мужее букулуги, нижед баччарилъи Аллагьас ниж лъугьизе ругъунаро бу. Бакьарав мацӀ баччинав чи буги, гьагъав чи алжаналъ лъугьунаро бу аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къотӀи бу. Гъаб цо, кӀиабизеги, эбел-инсулахъ бицине бегьна, цогидаз чиясдаса бицун ракӀалда ккологи мужеда. Цогидаз чиясдаса мацӀ баччи бегьна. БатӀалъи, эбел-инсухъе баччарилъиги, чӀуйилъ росасухъе баччарилъиги, росас чӀуйилъухъе баччарилъиги, цо бакӀалдасан цоги бакӀалде хабар баччи, лъикӀаб гураб, цогидаб хабар. ГӀадамазул кьураб гьумгьу ккезе бонаб, гӀадамазул ракӀ хӀезе бонаб хабар баччи, гьаб жо бу гьалъа гъорлъи ванаб жо. Алжаналъувеги БетӀергьан Аллагьас лъугьизе унаро эда, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рагӀиги руго, гьаб умматалъул бищун квешав чи вугев гьав. Хадубги гъибаталъул бице. Гъибат бугоха инсанасулъ ругал квешал тӀабигӀатал нилъед рехсей. Бугьтан бугоха гьеал жал ургъи. Гъибат буго, бугаб жо бегьрилъигицин гъаб адамаз кьурав какихъ гъав, адинав, дадинав, гъадинав вуго гъасулъ бегьрилъигицин. Муса гӀалайгьиссаламасухъе БетӀергьан Аллагьас вахӀю гьаб, ле Муса, эда, гъибаталдаса тавбуги гьабутал хӀарав чи, гъибаталдаса тавбу буха, мисал босун, адам, жинед нахъса гъибат гьабурав чи асаги лъугьунзе вугъун, хӀалаллъи тӀалаб гьабу, Аллагьасда хӀелу гьарзеги гьару, аса лъугьабу. Гьагъа хӀарав чиха. Гьагъав чи бищунахъа лъугьана эда алжаналде. Гъибаталдаса тавбуги гьабучӀого хӀарав чи жужахӀалде бищун цеве лъугьана эда. Гьал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рагӀаби руго, БетӀергьан Аллагьасул вахӀю буго, мужед пикру гьабе. Гьединго цӀакъ кӀудабу, мисал босун, чамги чӀужугӀадан ихрихъа дие рос какнай. Росасдаса, эбел-инсудаса, гӀагарав чиясдаса гъибат гьабуй цӀакъ хӀарамаб буго. Кутакалда хӀарамаб буго, цӀакъ кӀудабги буго. Гьединго мужеда лъай гъибат гьабунав чиясул тавбу къабул гьабунаро, гьадав гъибат гьадав чиясухъ щвалъе мужед гьабураб гъибат, гьадав чи аса лъугьчӀогӀан заманалъ. Гъаб тавбу къабуллъунаро инсанасул. Гьеб тавбу къабуллъчӀого хӀарав чи тӀоцеве жужахӀалда лъугьунев чи вуго бутул Аллагьасул рагӀабиги руго. Гьединлъидал мужед гъадинаб жо гьабуге. Нилъер чамав хаву, например, нахъиса хабар бичӀчӀого чӀанав, нагагь хабар ккалъи хӀалалъ босана, цо чи дие жеги ричӀоха. Жинед дуас гьадинаб квеша хабарги гьабури, аса лъугьа бицунев чи нилъер цо гӀи вомучанаб. Гьединлъидал нилъер щиб ккубаха, нилъер цо гӀезул тавбу къабуллъ бучанаро. КагӀан Аллагьасда гьарилъиги, адамазухъе нилъеда гьабураб гъибат щвалъи, дасул ракӀ хвалъи, адам мехалъ нилъер тавбу къабул гьабичӀунаро, дасда хӀалаллъи тӀалаб гьабичӀулъ. Гьединго руччабазул гӀемерисезул унти бу, бихьиназулги буго жо бугъаб, бицараб хабар жаниб ккогутӀи. Бицараб хабар жаниб ккогутӀи. Мисалалъ босун, нилъед аманат гьабунаха, цо чиясухъе боцӀи цӀунзе кьуна, ялъуни цо гӀижо, цо чиясда аткъай, дун щвезегӀан гьаб жо цӀуни бутула, гьаб жо бух аманат. Гъалъи хиянат гьабуй мунафикъас гӀаламат бу. Гьагъадинго цо чи вегьизеги витун нилъехъе хабар бицараб мехалъ, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго, гьагъав чиясул хабар нилъеда жаниб кквезе аманат бугедал. Нилъед адамазухъ бицин хиянат гьабуй кканидал. Мунафикъас гӀаламат ккоба, нилъехъе цо чияс бицараб хабар гъаси къутӀихъ щвезе бакьчӀулъи агъаб жо. Нилъед, например, бицана, воре, дулъа бицунги, гьаб духъ гурлъ бицун бачанаро, къутӀихъ щвезе бегьнаро, гъабщин жуцин бицанаро. Муъминчияс муъминчиясде цо хабар бицараб мехалъ, гьагъаб жо жаниб цӀунзе гъав чиясде гьабураб аманат ккана, гъаб жо къутӀи бициги хӀарамаб бу, бицин мунафикълъиялъул гӀаламатги бу. Хадубги, нилъеда кьураб, гӀемерисез кьураб гьанжо бу хӀасад. ХӀасадалъул бици, хӀасад буха инсанасе щвараб, мисалалъ босун, цо нигӀмат, цо Аллагьас кьураб боцӀи-мал рихӀин. Гьагъаб жоялъул хӀакъалъулъ шаргӀиял ахьаз бицума, гъав чи вуго эда, Аллагьасул къадаралдалъун Аллагьас жинил лагъасе кьураб ризкъиялъе данде вахърав чи. Аллагьасул къадар-хӀукмуялда рази гьев чи. Мисалалъ босун, БетӀергьан Аллагьас вижраха кинавниги лагъ, Аллагьас кьуба цоясе дагь, цоясе гӀемер. БетӀергьан Аллагьас эда гьал дуниял гӀалам, зобал ракьал рижиялъе цебе 50 000 сонац цере хваре эда къадарал. Ризкъиги, гьединго инсанасул гӀумруги кинабниги къадарха. Гьеже Аллагьас хвараб лагъасул ризкъиялде данде хӀасад бугин, гьагъаб жо рихӀин, шаргӀиял ахьазухъ абул гьагъаб жоялъ куфруялдецин ккезе бегьинин инсан. Щабу гурелъул гъав чи ву эда Аллагьасул хӀукмуялда рази гьев чи. Аллагьас жинел лагъасе бакьалъе дагь кьуна эда, бакьалъе гӀемер кьуна эда. Гъаб бу эда Аллагьасул иш, амма лагъасул иш буго мукӀурлъи. Аллагьасул хӀукмуялда ад вахрав чилъун ккана эда хӀасадчи. Гъаб бакӀалда капурлъи рес буго, гъаб окӀаб ади жо бичӀчӀулъицин гӀураб жо буха. ХӀасадалъул хӀакъалъулъ гӀемер жо бицебен, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго, хӀасадалъ, инсанасухъ бугаб зависть, хӀасадалъ инсанасул киналниги лъикӀал гӀамал рухӀна эда. ЛъикӀал гӀамалазаса убба вацӀцӀалъна эда, нилъер бусурманчиясухъ ракӀ хъублъиги хӀасадги бегьрилъ. Гьадинаб жоялъусаги мужед цӀуни гьабуха. Гьединго БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда ба, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «ФагӀалул лима юрид». Аллагь ву эда жине бакьараб жо гьабунав чи. ЦохӀо чиясда цӀохъ кӀунав Аллагьас ад щабудул гьадил гьабуриб бу. Гьединго Аллагьасул цоги аят буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ла юсъалу гӀамма яфгӀалу ва гьум юсъалун». Аллагьасда цӀохъ кӀунаро эда цо гӀечиясда, Аллагьас гьабураб хӀукмуялъ хӀакъалъулъ. Гъасда цӀохнав чи гьев эда. «Ва гьум юсъалун», гъал лагъзадерида Аллагьас цӀухъе бугеб къиямасеб къоялъ. Нилъ, мисалалъ босун, Аллагьасул хӀукмуялда ад кӀалъанал, ялъуни Аллагьас щабудул гьадила хӀукму гьабуриб бицине кӀванал чи гуро. Бицалъи гъаб балъинзеги билълъанаро нилъер. Гьединлъидал Аллагьас кьураб нигӀмат инсанас рихӀин, гьав жо куфруялде ккезе гӀагараб бакӀ буго, гъалъаса цӀуни гьабуй. Гьединго къадаралъул масъала, гьаб Аллагьасул къадаралда иман лъеялъул хӀакъалъулъ бице, гьаб нилъер, например, муъминчи муъминчилъул, Аллагьас божинав чилъул вацӀцӀалъи буго анлъго иманалъул рукну. Нилъер щивас какда цебеги цӀалана гьаб: «Аманту биллагьи ва малаикатигьи ва кутубигьи ва русулигьи вал явмил ахири ва бил къадри хайригьи ва шарригьи миналлагьи тагӀала». Дилъа иман лъубаида, дун божубаида Аллагьасдаги, Аллагьасул малаикзабаздаги, Аллагьасул ахьаздаги, Къуръанги, Тавратги, Инжилги, гьединго Аллагьасул аварагзабаздаги, къиямасеб къоялдаги, къадаралдаги. Квешаб бегьилъи эбегь Аллагьасдаса буго бутолу, дун божарав юго, дун божарав вуго бицар жо багъар. Нагагьлъу, нилъеда ади балагь бегьрилъи, нилъер боцӀи хӀалъи, нилъер гӀагарав чи хӀалъи, ялъуни нилъер нилъ унтарилъи, гьагъаб жоялде данде инкар гьабурилъи, гьагъаб жо рихӀалъи, Аллагьасда данде гведерилъи, щабу Аллагьас дие ади гьабачарибу, гьагъаб бакӀал чи капурлъуба. Къадаралда иман лъи ккобичанаро. ГӀемераб нилъер руччабазул бона жо буго, бихьиназулгицин бона жо буго. Гьаб масъалалъулъ цо асхӀабасул щаклъи кколтул гьас бицума жив аида, Зайд бин Сабит бицарав асхӀабас рагӀай, гьаб Аллагьасул къадар бицарав жо жинее цо дагьаб ишкаллъу буго, дуца жинее баян гьабуй гьаб бу. Дас жинеехъ бицайда, дуа ади щвараб жо щвечӀого хутӀна бо абу, ракӀалда ккезе бигьнавайда. Даб дуа ади щвараб жо щвечӀого хутӀнараб, гьединго дуда ади щвечӀеб жо, щванараб жо дуа лъачӀагӀан заманалъ щвезе бочӀеб жоха. Мисалалъ босун, дида ади щвараб бакьараб унти, щокълъи, нигӀмат, балагь. Гьаб жо щвечӀого хуцӀи рес гьеаб, дида ади щвечӀеб гӀемераб бечелъи, цоги-цогидаб жо, гьаб щвезе рес гьеаб жо. Аллагьасул хӀукмуялда буараб жо гуро гьаб бицараб магӀнаялъ дир игӀтикъад гьевлъи, гьав асхӀабас бицума мун капурлънейда. Нагагьлъун эда дулъа УхӀуд мегӀергӀанаб, кӀуда мегӀергӀанаб месед садакъалъе кьолелъиги, Аллагьас гьагъаб къабулги гьабуна эдуса, мун гьагъаб божиялда, гьагъадинаб игӀтикъадгун хӀалъи мун капургоги хӀана бицун гьав асхӀабас. Гьадинаб жо буго къадаралъул масъала. Аллагьасул хӀукму бакьараб калъиги бицине ихтияр гьев инсанасул. Гьадила гӀаги гьабу боараб боалъи, дадила щабу гьабучӀо бицине бигьнаро. Цо иш лъугьун толнаха гъалъа гӀад гудизе бигьнав инсан. Цо кӀиабизеги Анас асхӀаб во нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемераб заманалъ хъулухъ гьабурав чи. 14 сон хъулухъ гьабурав гъас. Гьеже гъав асхӀабас бачана, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб 14 соналъ жеги цӀохчӀо эда жине, дулъа гьаб жо гӀаги щабу гьабучӀо, ялъуни гьундил гьабу бочӀа боалъи дулъа гъаб бицараб жо 14 соналъ жине жеги бицараб ричӀо эда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жине щиб гьабуралъи. Нагагьлъу аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀуж загӀипу чи ругьун руччабал гъаз, нагагьлъу жине гӀайиб чӀварикӀалъи аварагас бицун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьунда бу Аллагьасул хӀукмуялъун ккараб жо, мужед воре хабар бицунги батала. Гъадинаб жо бу Аллагьасул къадар, нагагь цойги жо бице, нилъеда гӀадин гӀемераб кьогӀлъи, гӀемераб захӀмалъи бегьзе Аллагьас гьедувал БетӀергьан Аллагь Къуръаналда. БетӀергьан Аллагьас ба Къуръаналда мужее ракӀалде йиккаида, мужер мацӀалъ нижед иманги лъубал, ниж Аллагьас божуй рологи бицун толо, жинед хӀал бихьчӀого муж тенабу ракӀалде йиккаида муже. Жинед церехъ руаразулги хӀал бихьриэда. ХӀакъикъаталдаги муъминзаби гъаругиеси, гьедуба БетӀергьан Аллагь жив жинед мужерги хӀал бихьси буэда, жинед мужер боцӀу адиги балагьа рачаз руэда, мужер чурхдуз адиги рачаз руэда, мужер ахӀазда, лъимазда адиги рачаз руэда бу, Аллагь живго гьедуба, Аллагь гьечӀолъигицин гӀунаха Аллагьасул калам. Аллагь гьедраб жо бу инсанасул хӀал бихьчӀого танар жинед бу. Иман хӀакъикъи бугиес рекӀелъ. Гьеже бусурманчиясдаги капурчиясдаги кьураб буго батӀалъи щиб ади балагь щвараб мехалъ. Капурчи мисалалъ босун гӀани дувайду къиямасеб къоги гьабутолу, всё равно цо моцӀиесе яги лъагӀалисе гӀодов вуччана дав. Щабу, ворчӀирахъ гьелъул, окӀаб гьабузе рес бугеб жо гьелъул гъасул. Гьеже бусурманчиясдаги капурчияс кьураб буго батӀалъи буэда, бусурманчияс тӀоцебесеб кьаби, балагьалъул ади щвараб мехалъго, гьаб Аллагьасул хӀукму буго бутул сабру гьабунеда. А капурчияс кинабниги жо хьул къоцӀигӀан къиямасеб къоги гьабутул нахъ гӀодов вуччанеда. Бусурманчи капурчияс релълъензе бегьнаро. Бусурманчияс къадарал иман лъез ккана тӀоцебесеб лахӀзаталъго лъечӀолъи гьагъав чи куфруле ккезе рес бу. Куфруле ккезе рес бу, гьагъаб жоялъулъ мужед кутакалда цӀодорлъи гьабуй. Гьединго гӀалимзабазул рагӀи буго, балагь щварав, ади къварилъи щварав чи гъав балагь щварав чи гуреда. Балагь щварав чи вуэда, балагьалда сабру гьабучӀев чи. Гъаб жо мужее кӀоченлъул, аб цебехун бицаралъ ади, инсанас бусурманчиясдаса мацӀ гьабиялъул, гъибат гьабиялъул, хӀасад инсанасухъ гьабуялъул, гьалъул хӀакъалъулъ бице цоги. БетӀергьан Аллагьас эда, гьал, мисалалъ босун, нилъ лагъзадеридахъо, Аллагьасул лагъзадеридахъо нилъ ккаларорелъиги, гӀадамал какул раталъиги, аса лъугьунарелъул раталъиги, гӀадамазул гӀайибал херщи лъугьунар раталъиги, гӀадамазе зарал гьабунал нилъ раталъиги, жинел лагъзадеридахъо, жинел лагъ кин вугьулъиги, гьагъаб къадаралъ ван эд Аллагь нилъедахъо. Къиямасеб къоялъ. Аллагьасул лагъзадеридахъо нилъеда хӀалтӀи бугъурабщин гӀамал, Аллагьас къиямасеб къоялъ нилъедахъо хӀалтӀи бугъун эд. Нилъ гӀадамазул гӀайибал рищиналъул раталъи, Аллагьас нилъеда гӀайибалги къватӀир чӀвазарун эд. Нилъ гӀадамал какналъул раталъи, Аллагьас нилъги какна эд гӀадамаз кьурал къиямасеб къоялъ. Гьаб БетӀергьан Аллагьасул лъураб гӀадат буго эда, жив жинел лагъзадеридахъо инсан ккала вугьурелъиги, гьагъаб къагӀида жив гъасдахъ вуна. Нагагьлъун нилъ гӀадамазе гурхӀанал, гӀадамазул гӀайибал рахчана раталъи, БетӀергьан Аллагьас нилъедаги рахчана эда къиямасеб къоялъ, нилъеда гурхӀзи гурхӀана эда. Гьагъалъ нилъер гӀадамаздахъ гьабуна гӀамал бу, нилъедахъ Аллагьас нахъ гьабуна жо, гъабги мужед кӀочензе биччаги. Гьеже гъалъас нахъ буго, мисалалъ босун, гьал гӀадатазул жо бице, цо дагьаб, гьал, мисалалъ босун, жекъа къоялъ, гӀемерисев чиясул шаргӀ гӀадатазе сверун буго. ГӀакъилал, кӀудал гӀалимзабаз бицарал рагӀаби руго, инсанасул талихӀ буго эда жинел гӀадатлъу шаргӀ буго чиясул. ТалихӀ къана эда жинел шаргӀлъу гӀадат буго чиясул. ШаргӀлъу гӀадат бугониха нилъер кко, бакьараб нилъер ургъар гӀадат шаргӀлъу нилъер гьабуй. ГӀемерисеб гӀадатал ракӀалде ругъунел чи руха руччабал. Бертин къелалъ рагӀа раталъиги, гьединго чи хӀараба раталъиги, бакьарба гӀадатазул бутӀрулру руччабал. Бихьиналги нахъго биччанаро, амма руччабазухъе щварав чи гьев. Гьеб гьаб гӀадатазул хӀакъалъулъ хасго дие бице бокьун буго, гьале гьаб чӀвел хӀубалъ рагӀа ккараб жоялъул. Мисалалъ босун, гъаб бакӀалда нахъ цояз бичӀчӀу буго, садакъа угъу бачана буго, цояз бицун бачана, гъаб, щего, гъадинаб жо цебехун бочӀо, жекъа ургъун бачана жару, гӀемераб жо бицун ба. Амма садакъа угърав чи цо гӀев вочӀо. Цо гӀев чияс угъчӀо садакъа жибго, нижед берцинаб бичӀчӀи бугогутӀиги батана, гӀадамазул жагьиллъиги батана, гӀемерав чиясда мекъиги бичӀчӀо, цӀакъ гӀемераб, къурагӀил гьеб, инжитаб калам гьабула нахъиса. Гъаб каламалъулги дилъ цебеккунги бицунта, гъалъул дий щибниги къварилъи. Гьагъал дида нахъиса ваталъиги, цогияв гӀалимасда нахъиса ваталъиги, аварагасда нахъиса ваталъиги гурелев чи ву, метерса къоялъ жинеего данде гурелев чи. Жинеего къварилъи гьабун чи ву, гьагъал рагӀабазул дий щибниги къварилъи ккев. Дилъа мужее жибго бичӀчӀи кьезе, метерса къоялъ муж мекъи ккечӀого, куфруялде ккечӀого, шаргӀалда данде инкар гьабичӀого бозе, дилъа цо дагьаб баянал кьезе руго. Мисалалъ босун, дун хӀалъи, дир нахъе хутӀараб боцӀиялъухъ бицана тарик абун. БоцӀи, гьаб дир нахъе хутӀараб боцӀиялъаса Аллагьасул хӀукъукъал дилъа тов раталъи, мисалалъ босун, дилъа как тов баталъи, кӀал тов баталъи. Сейчас сюда меня вох, у него адам отвлекать. Ниже дилъа как тов баталъи, кӀал тов баталъи, закат дилъа кьечӀого тов баталъи, ялъуни дилъа хӀалги кӀотол хӀеж гьабучӀого баталъи, дир нахъе хутӀараб боцӀиялъда килищ хвазе хӀарамабу, суннатаб садакъа гьабузе хӀарамабу шаргӀалда, дир гьагъал Аллагьасул налъаби речӀчӀигӀан заманалъ. Мисалалъ босун, гьалъул мисал буго, дилъа мисалалъ босун вохунги тол рогьолъ, рогьалил паризаяб какги бачӀого суннатаб как барилъи нилъер цо гӀез. Гъаб паризаяб как бачӀого суннатаб как къабуллъни? Ялъунани инсанас лъагӀалил 11 моцӀалъ кӀал ккурелъи, суннатаб кӀал, Рамазан моцӀалъ кӀал кквечӀолъи, гъав чиясул кӀал къабуллъни? Къабул гьарунаро. Къабул гьарунаро. ТӀоцебесеб шартӀ буго инсанас гьабунаб гӀамал, суннатаб гӀамал къабуллъизелъигицин паризаяб гӀамал гьабуй. Гьединго чи хвараб мехалъ, нилъер чамасухъа какал хутӀба, кӀалал хутӀба, закат, хӀеж хутӀба чана, гьагъав чиясул ад Аллагьасул налъи гъаса ад буун толунаха, гьагъасул нахъе хутӀараб боцӀиялъда суннатаб садакъа гьабузе килищ хвазе хӀарам буго. ТӀоцебе Аллагьасул налъи кьезе ккана. КӀиабилеб гӀадамазул, мисалалъ босун, дилъа бахъраб, бикъраб, гӀадамасда налъи босараб боцӀи баталъи, кӀиабилеб очередалда гӀадамазул хӀакъал убазе ккана, гӀадамазул налъи убазе ккана. Гьеже лъабабилеб очередалда буго, лъабабилеб ирга щоб бачана суннатаб садакъаялде. ТӀоцебе Аллагьасул налъаби, хадур гӀадамазул налъаби, гьеже нахъе бегьула суннатаб садакъа, гьадаб мехалъ суннатаб садакъа гӀодов ккезегӀан гьабуй, даб угънав чи гьев. Даб угънав чи гьев. Гьеже мужее бице, мисалалъ босун, Аллагьасул хӀукъукъазул цо-цо жо бице буго дилъ. Аллагьасул как баталъи, кӀал баталъи, закат баталъи, хӀеж баталъи гьагъаб тарав чиясе буго мунагьалъул. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кьучӀаб хӀадис буго, жине цо какги толо хӀарав чи верелъи, гьагъаб как бецӀиги бецӀчӀого. Гьагъав чияс 70 сон бана эда жужахӀалда жаниб. 70 сон. Гьеже мужее щибха бака, гӀадамаз нилъее кьуна чӀартаз, ялъуни цо песокав килограммалъ гьагъаб 70 сон жужахӀалъул аса ккани? Кидаясе къоялъги кканаро. Гьагъалъ тӀоцебе гьабузе бехьс бараб жо буго шаргӀалда гьагъасул какалъе бигьалъи бугеб жо. Муд бахс баталъиги, цоги жо баталъиги, гъасас гъаб бецӀлъи баталъиги гьагъаб жо гьабузе бехьс буго. Суннатаб садакъалъе очередь щванаро. Мисалалъ босун, цӀаги кколтол вохӀ бачи верелъи, гъав чияс ад берцинаб регӀелел регьиналъ пайда кьуни, ад регьараб регӀелел бухӀна гури гъасул гьадабго сагӀаталъ. ТӀоцебе цӀа сизе босана гъас ад регӀелел регьинскалъ. Гъадинаб жо буго. Ад налъиги ну, Аллагьасул хӀукъукъал, как-кӀал хутӀарав, ялъуни гӀадамазул налъиби хутӀарав чиясдаса суннатаб садакъа гьабузе бегьунаро, хириял диналъул вацал. Гьагъаб жо бичӀчӀизе бугеб мужер гӀагараздаги, мужер гьудул-гьалмагъаздаги, гьединго эбел-инсудаги мекъи гуделевщинав чиясда мужее адаб бугеб бичӀчӀизе бугезе. Гурелъул мужерго гӀагарав чи куфруялде ккезе рес буго. Капурлъунал шаргӀи хӀукмуялде данде рохун ккалъ. Гьагъаб жо бицун бачана, мужер хӀараса гурхӀун тов бицана жо буго. ХӀараса гурхӀун тов. Закат бугоха гӀиязда, гӀуккизда, гьединго варанибизда, месед гӀарацалъ адаб жо. Гьеже гьагъаб гӀуккиздаса, ялъуни гӀияздаса закат кьечӀого хӀарав чи верелъеда, къиямасеб къоялъ гьагъаб хӀисаб-суал лъугӀизегӀан, гьадаб кинабниги заманалъ гьадал гӀуккизул бегьрабщинаб нах бегьраб бехӀчеги, гьединго гьал гӀиязул бегьрабщинаб хӀухӀги, гьагъазул бохикь мехьизе вугеда гьав чи хӀисаб-суал лъугӀизегӀан, закат бахчӀаб боцӀиялъ. Гьединго Къуръаналъул аят буго, гьагъаб месед гӀарацалъаса закат бахчӀав чи верелъи БетӀергьан Аллагьас жужахӀалда жаниб бигӀизеги богъотоло, гьаб месед гӀарац нодоаги, хьалбаздаги, инсанасул мугъалъаги кьабцӀи бугеда мугьру. БухӀраб, гьалраб меседгун гӀарац. Гъаб букъа цӀорораб мехалъ цӀидаса бигӀун тол, цӀидаса кьабцӀи бугеда сагӀат. ГъадигӀанги захӀмат бу цо Аллагьасул хӀакъ, цо парз тараб мехалъ чияс. Мужее бакани нахъ кьунаб цо чӀорто ккаралъ гъаб Аллагьасул гӀазаб асу кканабу. Кидаяс къоялъ кканаро, хириял диналъул вацал. Гъасул боцӀи закат кьубачун закат кьезе ккан, гьеже нахъ кьезе ккан суннат садакъа. Гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго, щив чи верелъи кӀеда жинер хӀалги кӀоло, ресги буун толо хӀеж гьабичӀого хӀарав, гъав чи хӀунибе эда ялъуни жугьутӀавлъу, ялъуни христианивлъу, капуравлъу хӀунибе эда гъав. Гъадинаб хӀадис буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ресги буун толо хӀеж гьабичӀого хӀарав чи. ГъадигӀанги кӀудаб ихӀин кьубула, например, Аллагьасул цо парзги тол-тол хӀарав чиясе. Гъав чиясдаса суннаталъул садакъа гьабузе очередь иргащани, хириял диналъул вацал, гъасул ар парзги хутӀула гьаваталъе. Даб жо дасе лъикӀлъи гьабуй ккани, дасул нахъе хутӀараб боцӀи парз убазеги течӀого гӀадада хӀез бугелъул ккана, суннаталъ садакъа буй. Цо кӀиабизеги хӀарамаб ишги ккана гъаб. Гьеже, нилъер мисалалъ босун, чи хӀараб мехалъ хехаб къайдалъ как кӀалалъул гъасдаса ккана мудалги рахърелъи, закатги кьурелъи, хӀежалъе гӀарацги батӀалъурелъи, нахъ адамазул налъаби раталъ адамазул налъабиги кьурелъи, гьеже нахъа суннаталъ садакъа гьабуз бегьна. Далъахъ инкар гьев. Даб суннаталъ садакъа гьабуна чиясдахъуги бицун бачана, гӀуцӀрав чиясе гьабуги, вакърав чиясе гьабуй, хӀажатав чиясе гьабуй, гъаби мужай мекъи бихьараб жо мисалалъ босун. Например, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кьучӀаб хӀадис буго, даб цеве заманалъ жугьутӀазул цо чи вагъалавар ву, авлахъалдаса унаго гьасда икъцун хӀинаб гьей батун буго, реху, цо колодецалъ рагӀа. Даб колодецалъул лъимги гӀодоргӀанхъ унтул, гьав чи жанивеги лъугьун, жинев хьитид, гъабажаниса лъимги кьо, гьей къолоз бугоба, икъцин хьвазегӀан. Аварагас бачун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьучӀаб хӀадис буго, Аллагьас гьагъаб ишалъ гӀоло алжаналъухъа байид гьагъав чи. Бакъраб гьей, икъцараб гьей къолоз бугътул. Бакърав, вакърав, икъцарав, хӀажатав чиясе садакъа кьезе адаб буго. Садакъа кьезе рес буго чияс. Амма гъав чиясул хӀукъукъал паризе жалги тол-толо, гӀуцӀрав чиясе садакъа кье, хириял диналъул вацал, гьагъаб буго гьагъав хӀарав чиясда гурхӀунгутӀи, гъасул боцӀи гӀадада хӀез буго. Мисалалъ босун, къое лъабго нухалъ куназе кунав, гӀуцӀу кӀудаб чехьги нур вугев чиясе садакъа кьелъул хайир бон бакани муже. Гьагъав чи къое лъабго нухалъ куназе вугъан нилъер росни, мисалалъ босун, гъадин гӀадат бу нилъер. ШаргӀалда женелго рукъив лъабго нухалъ кунай исрафлъу бехс буба. КъурагӀел гьеб, хӀажат гьеб жолъу, гӀадада боцӀи хӀез бугъулъу бехс бугъба шаргӀалда, кӀиго нухалъаса цӀикӀкӀун рукъив кунанав чи. Женелго рукъив куназе исраф баталъи лъабго нухалъ, лъабго-ункъо нухалъ кунанав чи, хӀарав чиясул боцӀиса куназе вугъи исраф кканари. Гьагъаб жойила мужай бичӀчӀубищана, мисалалъ босун. Гьагъадин бичӀчӀубав, хириял диналъул вацал, бичӀчӀанарав чиясдахъуги. Нагагь гьагъаб жоялъ данде вохун инкаралда кӀалъарав чи капурго хӀезе рес буго. Куфрули ккана гъав чи. Мужерго агаразда гурхӀуни адамаз бичӀчӀи бугъи, мужеягоги бичӀчӀа. БичӀчӀулъул мужего талихӀ ккана. Нахъа абуй садакъа. Садакъа абуй, хӀажатабщинаб абуй. Мужей садакъа гьабузе лъидниги огъмишана. Цебе паризаяб, нахъ суннатаб. И хӀажат буна къайлъубай мужего хӀараса гурхӀун раталъи, гӀадада гӀодохъ боцӀи баги, гӀуцӀрав чи куназавуги, мискинасе кье, нухӀ бахи, кьобай, машгиталъе кье, мадрасалъе кье, мутагӀалимасе кье. Цо-цо жал гудерал мутагӀалимзабизе кьезе кканараб бутул, гъару мунапикъзаби. Алла аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалги ру, шаргӀиял ахазаги ру, мун ялъуни хӀалкӀвалъи гӀалимчилъун вугьайда. Ялъунани мутагӀалимлъун вугьайда мун. Ялъунани мутагӀалимги ну гӀалимчи вакьаналъун вугьайда мун, ункъайлъун вугеда, ункъайлъун вуккал мун гьалаклъинайда. Къосун хӀанайда мун, ункъайлъун вуккал. Ай, мутагӀалимги ну гӀалимчи вакьаналъун гӀаги вугьайда гурелъи капурго хӀезе рес буго инсанасул. МутагӀалимзабиги ну гӀалимзаби какна чи вугъав вукӀана мунапикъ. Мунапикъ вугъав, капурав чи вугъав. Мужеда лъай гъаб. Гъабу Аллагьасул гӀелмуги, Аллагьасул каламалъе данде вахарав чи кканав. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьучӀаб хӀадис буго, гӀадамал ругел кӀиго. Ялъунани гӀалимчи, ялъуни мутагӀалим, хутӀарал чи гъал рухӀ чӀаголъиби руго бутула хӀадис буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Мужед гъадинал жал гьаруги, мутагӀалимзабизда адго дерущи гъав мужеилъай гъав мунапикъ вугин. Гьеже нахъа баккуба суал, кинабниги жоги гьабурав, какалги рарав, кӀалалги ккурав, кинав жоги бецӀарав чи вегьрилъи, гъав чияс гӀаги гьабуз бегьнари садакъа бутула бегьба, дабаса хабар. Гъав чияс садакъа гьабуз бегьнар бутлъилниги дагӀба гьев. Жинел нахъ хутӀра париза жа убатула цоясги кье бачаная садакъа. Гъасудги кье садакъа. Амма гӀадат билълъиниз бугъуги. Мисал босун, гьаб щуяв килищ башараб гьев, гъайгу росулъ гӀадамаги ращарал гьев. Цояв бечедав ву, цояв мискинав ву, цояв язихъав ву. Дасул чи хӀараб мехалъ, 100 гӀазарго, 120 гӀазарго унба гьилиб чи вукъзи ккалъ, мисал босун. Гьеже гъаван язихъав чияс 120 гӀазарго гъурущ налъиги босун толу, гъав чияс гӀадатал рилълъинз рос ккараб жо щиб? Живго налъулъиги ккезе вугътула. Адамаз чӀвараб гӀадат, гӀадаталъ чӀваба инсан. Цояс бечедас кьотолу, жине хӀалкӀараб кьо мискину кьечӀо вана валъи цо жо бу. Нилъер адамазул гӀадат бу, адамас гӀайиб чӀвана. Балайла, кьечӀо, идаинав, дадинав, хъубаб халкъ бу нилъер. Цо чияс лъураб гӀадат, къиямасеб къо щвезегӀан ккунаб гӀадат халкъ бу нилъер. Дун цо дагьаб ГӀабдулгъафур МухӀаммадил ахӀуйтол щибу жине. ЧӀол хабаралъи чай кьез буго бакълъухъа ГӀабдулгъафур МухӀаммад, нечаякат ума гъасухъе. Гъасулхъги нука гьале гьаб хабар гъаба. Гъаба ккарми гъасба, вала эда ЯхӀя, нижер дуба гьединаб жо букӀунаро эда. Цо чияс жакъа бокьараб жо гьабизе бегьула эда, жо хун садакъа гьабизе рес буго эда. Метерисеб къо цогидас гъоб жо гьабуларо эда нижер дуба. Нижер гӀадат кколеб гӀадат гьечӀо эда. Нижер чияс бокьа гьабула эда. Цояс кьечӀоги тезе тола эда, цояс кьола эда. ГьагъагӀинаб халкъ бугьалъи цо жо буго. Гъадина халкъ гьелъул. Нагагьлъу жекъа къоялъ цо къурагӀел гьеб, шаргӀалда гьеб гӀадат ургъарав чи цо верилъи, метер кинавго чияс поголовно гьабубагъаб, нагагь гьабучӀулъи гӀайибги чӀоба нилъер халкъалъ. Нилъер халкъалъ как кӀал банарас гӀайиб чӀобушанаро, къолонав къахӀбалъ гьабунас гӀайиб чӀобушанаро, нилъер халкъалъ жудед ургъараб цебе ккараб гӀадат гьабунарав чи мунапикълъуги капурчилъуги гьабуна нилъер халкъалъ. Гьагъалъа хъубуда гӀаба. ГӀадат гьабуги, суннатаб садакъа гьабуй, хӀажатасе гьабуй, къурагӀел ба гьабуй. Нагагьлъу аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кьучӀал хӀадисару, мисалалъ босун, чи хӀва. Гъав чи хӀол толнаха гӀадамазе пайдаяб жо гъас гьабуталъи, мажгит барелъ, мадраса, кьо, гӀур, гьежи лъим бачалъи, гьагъаб жоялъ гӀадамазе пайда гьабу бачанагӀан заманалъ, чӀаго вуго мехалъ щванна бораб кири щвана дагъси. Къиямасеб къоялъ щвезегӀан хутӀрилъ гъас гьабураб лъикӀлъи гӀадамазе. Гьаб къиямасеб къоялъ щвезегӀан чӀаго вуго гӀадин, гъаси кири хваба абун. Гьагъадин ба гьабуй. ГӀуцӀру чиясул чухьони батула, мисалалъ босун, ризкъи хӀез бугъуги. Гьагъаб жо бицараб мехалъи мекъи бихьула гӀадамазда, жудее лъи малъараб мехалъ. Гьеже гъаб гуребги, мисалалъ босун, гӀадамазул хӀакъ баталъи, например, нилъер гъибат бугьтанаб баталъи, гӀадамасас бикъу баталъи, бахъу баталъи, налъи босун баталъи, гьагъаб гӀадамазул аса ккезе бокьулъи, гьагъаб жо гӀадамазухъе кьечӀулъи, нилъер суннатаб садакъалъ инсан хвасар гьавунаро. Мисалалъ босун, нилъер киназулъана балугълъичӀого, 14, 15 сон бачӀого, инсанас ар мунагь хванаро, хвани? Хванаро. Амма хвана буго, гӀадамаз кьурасул хӀакъ хъвабачан. Например, дилъа 7 сон баралъа нахъе гӀадамаца бикъу, бахъу, ккун квараб боцӀи баталъи, гӀадамазул огородасда баталъа бикърабги. Гьагъаб 15 сон батула нахъе дие адда буго гӀадамаздаса хӀалалъиги босе, гъасухъе ризкъиги нахъ щвезе бозе. ГъадигӀанги захӀмат гьабула гӀадамаз кьурасул ругон хӀукъукъал. Гьагъал хӀукъукъалги убачӀого, гӀадамасдаса суннатаб садакъа гьабиялъул ирга щванаро, хириял диналъул вацал. Гьагъабги мужед гӀадамазда бичӀчӀи буго, мужедаго бичӀчӀагӀан. Гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кьучӀаб хӀадис буго, цо нухалъ аварагас цӀохъ ба, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀадамазда, асхӀабзаби цӀохъ ба, мужей бищуго чӀоваго хутӀарав, язихъав, мискинав чи щив бакана эда. Даз асхӀабзабаз бицуна, нижее рагӀа эда бищуго язихъав чи ва эда жиния кодоб я диргьам, я динар гьев чи. Ай, нилъер къагӀид бицалъиха жиния кодоб копейк, гъурущ гьев чи. Гьежей дамихъа аварагас бицуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гуро эда, бищуго язихъав, мискинав чи ву эда, къиямасеб къоялъ жив вегьнав Аллагьасда цеве, кӀудал мугӀрул гӀенал лъикӀал гӀамалагинав, какарав, кӀалал кко, хӀеж гьабув, садакъа кьо, амма гьелдаго цадахъ цоясдаса нахиса гудев, цоясда хьаму, цоясда кьабу, цоясдаса бахъу толуярав чи. Гьеже, гьадаб бакӀалда къиямасеб къоялъ цеве щвараб мехалъ, цӀадир беги лъураб мехалъ, гъав чиясухъ регьна эда, гъав чияс зулму гьабуравщинав чи. Гъас нахъса гъибат гьабурав, мацӀ гьабурав, гъасдаса жо бахарав кинав чи вен, я БетӀергьан Аллагь, гьас дие дуниялалда зулму гьабури, гьасул хӀакъал рецӀи, гьасдаса нижер хӀакъ рецӀи битун регьна эда Аллагьасухъе гъав чи. Гьеже байбихьна эда гьав чиясул лъикӀлъи кьезе, гьадав чи разилъизегӀан. Расул бикъраб бецӀна эда, бахъраб бецӀна эда, гьабураб гъибат бецӀна, мацӀ бецӀна, бецӀун бачанаго лъугӀана эда гьав чиясул лъикӀал гӀамалал. КьучӀа хӀадис буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеже нахъа гъал хутӀарал чияз бицуна эда, я БетӀергьан Аллагь, гьав чиясул лъикӀал гӀамалал лъугӀри, нижер хӀакъал хутӀри гьасда ад, рецӀуна, БетӀергьан Аллагь, нижер хӀакъал буд бицуна эда. Дамихъалъ Аллагьас бицуна эда, гьеже гьазул мунагьал раччи гъасда ад, гьал разилъизегӀан батула. Нахъа аварагас бицуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ахиралдаги эда гьагъав чи мугӀрул гӀанал кӀудал лъикӀал гӀамал гурев чи, мугӀрул гӀанал квешал, жинед жеги гӀумру лъаручӀал мунагьалги жужахӀалъуве ана эда гьагъав чи. Гьагъав чи ва эда бищуго язихъав чи бачана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьагъадинаб жо буго адамаз кьурасул хӀакъ, хириял диналъул вацал, гъибат, бугьтан, адамаз бахъраб боцӀи, адамаз цебесеб бугеб налъи. Гьагъадинаб хӀакъал ад ругев чиясдаса суннатаб садакъа гьабузе очередь щвана, ирга щванаро. Гьагъадинаб хӀакъал убазаро, хириял диналъул вацал, цере мужер хӀварасдаги мужеего гурхӀунаралъ, гьеже нахъ абуй суннат садакъа. Гьев гури дагӀба. Гьагъадинаб жо буго, хириял диналъул вацал, гьаб дин бичӀчӀугутӀиялъ гӀемерав чи къосума. ГӀемерав чи къосума дин бичӀчӀугутӀиялъ. ГӀарабазул бицин буго, инсан жине лъанаабщинаб жоялъул тушман вуэда. Ай, инсанас жине лъанарабщинаб жо гьеаблъун тана эда, данде инкар ккуна эда. Нилъеда лъанарабщинаб жо гьеабунаро, хириял диналъул вацал. Нилъеда лъанараб жо гӀемераб буго. 100 сон цӀаларав гӀалимчиясдаги лъанараб жо гӀемераб бугоана. 100 сон цӀаларалъицин. Гьединлъидал цо къоялъцин гӀилму цӀалчӀев чияс кӀуда къагӀида шаргӀ лъанаблъун гӀемерал жал бице лъугьиналъ къосизе рес буго, капурлъизе рес буго, Аллагьас хӀукму данде вахсизе рес буго гьав чи, вореха мужер, мужерго иман бичуги. Гьединго, мисалалъ босун, цойги буго, жекъа бице рекъараб жо, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кьучӀаб хӀадис буго, ахир заман гӀагарлъи мехалъ, къиямасеб къо гӀагарлъи мехалъ, гьаб адамаз ади балагьал чвахизе ругеда гьаб сардил бецӀлъи гӀадин. Сардил бецӀлъи кица кибе щванаха? Кица кире гӀаммаб къайдалъ адамаз ад балагьал резе ругеда. Жекъа къоялъ бихьула гӀанкӀуда инчӀадин адамал чӀваба, цоги-цогидаб бикъи-хами буго, гьеа балагьев. Гьежи гьадаб мехалъ эда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго, гьагъаб мехалъ рогьалъ бусурманчи къесаде капурлъузе эда. ГьагъадигӀанги къоси гӀемерал сабаб регьтулха. Къеса бусурманчи рогьалъ капурлъ вацуе эда. Гьагъаб заманалъ жине рекӀелъ, инсанасул рекӀелъ иман цӀунзе захӀмат боз буэда, цӀадул хӀенехӀ кодоб кквеялъасаги захӀмат боз буэда. Нагагьлъу кодоб ккурелъи квер бухӀнаб, квер бухӀтул гӀодохъ рехрелъи солуанаб. ГьагъадигӀанги захӀмат боз буэда инсанасул иман цӀунзе. Нагагьлъу нилъ цо дагьалго расслабиться рурелъи иманасда ратӀалъизе рес бугоха. Иман рекӀелъ чӀез бозлъулъи кутакал захӀматаб, гьаб цӀадул хӀенехӀ кодоб кквезе гӀадин. Гьадинаб заман бухири, динлъи яцал, гьас дас бицанаб, мунапикъас, капурас бицанаб хабаралъ нахърулъун толо, вере, мужед, мужерго иман бичунги. Муж капурлъи рес бо гьадинал къосарчиз нахъралъалъи. Мужед гӀалимзаби цӀо. Аллагьас рес бо, нилъе гӀалимзаби кьуру Аллагьас, устарзаби кьуру. Рес бо Аллагьас, жеги хутӀру нахичи. Гьединго, гьеже нахъе тема буго нилъерго руччабазул рекӀел, ретӀелалъул. Руччабазул рекӀелалъул хӀакъалъулъ буго, муже жекъа къо лъачӀо гӀунаро жо буго. Мисалалъ босун, чӀужугӀаданалъул гьумерги квералги хутӀу кинабниги бакӀ бахчисе адаб бакӀ буго. Цо рас къутӀи бахчисе, къутӀихъ бакӀсе хӀарам. Иже нилъер, иже гӀорихьинал гӀелал руччаб тӀина ясазул жеги цӀуми квари бугъалъул. Берцил хӀижаб, хиджабги къав рун бачана. Церехуй руччабазул гӀемерисезул бун бачана, мухӀкана жо буха гъазут адамал къос розе, бихьинчиясе берцин ехьси, мода кьици буту бучанаро гъаб. Жудерго кӀвар гьеулъил, жагьиллъиялъ цебе-цебе эр гӀемерисезул бакку бунма. Я шагьаралда руго, гъарасабил руго ясазул гӀадин, адам къоси возе бицараб пикруги гъазул бунар дилъана, хӀерал руччабазул щиб хабуна. Жибго цебехун бунаб жагьиллъи хутӀраб хутӀухъи гӀемерисез чӀужугӀаданалъул цебе-цебе эр бакку бунма, гӀемерисезул. Гьурма гӀохъи лъавгутӀи. Же гьаб жо хӀарамаб жо буго. Щай бугулъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кьучӀаб хӀадис буго, аварагас бицунма кӀиго тайпа буэда, кӀиго халкъ буэда, жинеда жеги бехчӀаб. 1430 сон цебе жеги бочӀабха, нах ахирзаман жи бахси буго. Аварагас бицунма саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, алжаналъул махӀ чӀвана эда 500 соналъ инсан вулъун тол кагӀана манзил тана. ГьагъадигӀанаб рикӀкӀаде чӀвана алжаналъул махӀ, гьагъадигӀан рикӀкӀаде чӀванаб алжаналъул махӀцин чӀвазе гьев эда гъал чиязе. Аварагас бицунма саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам наха щил чи гъал бицана мех гъару эда кодол гӀакда рачӀал гӀадина жалги котол адамаз зулму гьабунчи жекъа къой дубинкабиги но ругал милиционерал бицунмаха гӀалимзабиз гъалъул баян кьуба. Адамазда зулму гьабуна милиционерги, кӀиабилел руэда руччабал, жудер ботӀрол расги бахчанарал гьединго касиятун гӀариятун, жудед ад рекӀелги регьанал цадахъго жид гӀицӀал, губур бакку, бох бакку, махӀ бакку, гьединго просвечивающий, кьуроса канлъи бихьунаб жо ад ругьуну, гьединго лугбал церелъунаб жо ад къазе бугъу, гьагъал адамал аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам сипат гьабба, гьагъал чи руэда 500 соналъул манзилалъ рикӀкӀаде чӀванаб алжаналъул махӀ чӀванарал чи. Хириял диналъул яцал, гьагъадиналъул муж руунги гьал кьучӀал аварагасул рагӀаби ру. Мужед бакрилъи муж гъаракь роху канараб буккулуги муже, мужги гъабгу тайпаялъул чи руна, мужед гьагъаинаб жоялъ гӀоло алжан бичунги, щиб лъанараб жоялъ гӀоло. Ад рекӀел регьензе захӀматаб жо гуро, цӀакъ бигьаяб жо рекӀел ад ругьун туказ. Руччаба дида бахун нухӀ рахчалго бушана абула хажи. Гьединго щвана. Руччаба жан бигьаго нухӀ щванчи щила. ЦогӀаги какги руччабадул бегьев, жинул гӀужада какги бабегьев, я хӀузуралда бабегьев, Гьедин да мисал пикет босун, рабу гьуашинаб шугьу. Мисал босун, цо гӀалимчияс бицума, цо валияс бицума, жив руччабаялъул гӀаги йоалъи, жинед бигьаго алжан босебу. Даса цӀохба щабу эд руччабаялъул мун йозе. Руччабалъаса тӀалаб гьабун жо бугед Аллагьас паризаяб какги кӀалги, росасе мутӀигӀлъиги. Ад рекӀелги ругьунха берцила. Гьадалъаса бигьаго алжан щвезе рес бугев чи гьев. Росасда хуй дагӀвасда ума вала дунни битӀугури хабичкан. Гьединго цойги дилъ бици руччабазул ахалъ, мисал босун, ажу бегьрилъигицин накабазеса ихеде юбка бозе бигьнаро чӀужугӀаданалъул. Накабазеса биххе гьалаб бакӀалде щиколоткабизе гъоба микьирилъи щвезегӀан бозе ккана чӀужугӀаданалъул юбка яги кунта. Гъадин ахалъ ажу бегьрилъигицин махӀ бахсиги ихтияр гьев чӀужугӀаданалъи гъалъаги мужид кӀвар гьабуй халаб. Гьеб нахъе жо буго, муж как тӀубицин жо гури, гьаб хӀадис буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кьучӀаб, дам МигӀражалъул сордоялъ Аллагьас гьобол гьавутул авараг ахӀи мехалъ, нилъер аварагасда бехьси бугъури эда, БетӀергьан Аллагьас кинабниги гӀазаб, бунагьалъул, щибаб бунагьалъул гьабуна гӀазабги бехьси бугъула. Гьединго алжанал жанив лъугьзинев щинав чиги бехьси бугъула, жунахӀал жанив лъугьзинев чиги бехьси бугъула, кинавго. Кинав чи цере чӀезавула. Дамихъалъ аварагас бицуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив эда алжаналъул вакри эда, жинеда алжаналъул агьлу гӀемерисел мискинзаби рехри эда. Жив жужахӀалъул вакри эда, жужахӀалъул жинеда гӀемерисел бечедал чиги руччабаги рехри эда. Гьеже наха цӀоху бачана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щабу эда руччабал жужахӀалда ругьун бу, муъминал руччабаз цӀоху ба рагӀад руго. Аварагас бицун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, якфурна, капурлъиялъе гӀоло буго. Даз гӀажаиблъуба Аллагьасе эда гъал капурлъуба. Аварагас бицун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гуро эда, якфурнал гӀашира, росасе капурлъуба эда. Росасе капурлъиялъул магӀна бицун буго аварагас хадуб, росас кьураб гьабураб лъикӀлъи лъагутӀи, данде шукру гьабугутӀи. Гъалъул росас гьабузе рес бугони эда убараб гӀумруялъ лъикӀлъи, цо къоялъ квешлъи гъасдаса ккалъ гъалъ бицана эда дулъа гӀумруялъ дуваса лъикӀлъи жинува бихьчӀого. Гьагъаб жоялъе гӀоло жужахӀалде уна чӀужугӀадан. Гьагъаб жо аварагасул кьучӀа рагӀаби руго, дилъа щибниги ади жо бачӀа я ас бахчӀал мужед гъадинаб жо гьабуги, муж гьагъаб категория кьурал ккезе буго. Цоги хӀадис буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щабугъал жужахӀалда кинабго руччаба руго бицун, гӀемерисел руччаба. Аварагас бицун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъал гукри эда кӀиго месед гӀарацалъги, гьединго ретӀелалъги, дараялъги. РетӀелалъеги месед гӀарацги аз диналда цебе кколъулха, гъадинаб жоялъги гуксичӀого хириял вацал, гьигъидинаб тӀинаб щиб лъанараб дуниялалъул жоялъ гӀоло алжан биччизе бигьнав чияс, бусурманчияс. Гьеже нах буго жо бу какил кӀвар гьабуйлъул. ГӀемер рагӀал щобал сабр гьабуй, цо кӀиго пункт хутӀ буго. Гьеже какил кӀвар гьабуйлъул бу, мисалалъ босун, гӀемерисел руччабалъ чӀужугӀадан жикъа къоялъ кӀвар гьабуна жо бу как. Гьабуна пиша, магӀишаталъул кинабго жо рагӀаги бахъу, ахиралда гӀуж энзелъи гьеже бабашана нилъер гӀемерисел как. Гьеже гьагъаб жоялъул хӀакъалъулъ буго гьадинаб жо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, бищулъи гӀамал щиб буцӀцӀухъе бухъе мехалъ, «Ас-салату фи аввали вакътигьа». Аварагас бицун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищунго лъиеб гӀамал бугеда, жинел гӀужалъул авалалда бараб как. ГӀужил авалалда бараб как бугеда бищун лъикӀаб гӀамал. Гьеже, мисал босун, какил кутакаб кири буго. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьучӀа хӀадис буго, инсан БетӀергьан Аллагьасде бищунго гӀагар гьавунаб жо бугеда Аллагьас тӀадкъараб парз. Как баталъи, кӀал баталъи, закат, хӀеж баталъи, паризаяб гӀамалалъ гӀадин Аллагьасде инсан гӀагар гьавунаро эда. Нах инсан Аллагьасде гӀагар гьавуна эда суннатаб гӀамалалъ. Суннатаб гӀамалалъ гӀагар гьавутола Аллагьасе вакьизегӀан. Аллагьасе вакьана эда ахиралда. Паризаяб камил абу, нах суннат гӀемер гьабун чи. Аллагьасе вакьутул наха, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, БетӀергьан Аллагьас баэда, жив вуана гъав чиясул гӀенлъу, жинеда рикӀнаб, берлъу бехьнаб, битӀнаб кверлъу, босунаб бохлъу. Гьалъул магӀна щиб? Аллагь гъав чиясул гӀенлъуги, берлъуги, кверлъуги, бохлъуги вугьан бицараб жоялъул магӀна бу, Аллагьасе разияб бакӀалда гурлъ баланараб лъугьана эда гъасул бер. Аллагь разияб каламалда гурлъ гӀенеккунараб гӀен лъугьана эда. Бегьнараб квер лъугьана эда, босунараб бох лъугьана эда. Ай, Аллагь разияб къагӀидалъ гурлъ хьвадунарав чи лъугьана эда гъав. Цо кӀиабизеги гьагъав чиясе бакьараб къагӀидалъ Аллагьас гъаб кинални мурадалги убазругьана эда гъав чиясул. Гъаб магӀна буго гъаб хӀадисалъул, гьеже балагьилаха муж. Паризаяб гӀамалалъ гӀадин гӀагар гьавучунар чи, нах суннаталъ гӀагар гьавуба. Паризаяб гӀамал нилъеда кал гьавба. Мисал босун, как гӀужил авалалда барелъи кутакаб кири бу. ГӀужил бакьани барелъи цо дагьаб макъаб кири бу, цо дагьабги кватӀирлъи кикил щибниги кири гьев чиясе, гьаб как ас бихьин гурелъи. Гьеже мужее балагьилаха, мужед гӀемерисез кватӀутал как бана баталъи, гӀумруялъ какил кири щванав чи ру муж. Как бу диналъул хӀуби. Диналъул хӀубиялъул кири щванав чи дугьуз бенаро хирижин лъаса. Гьединго шаргӀиял ухьдуз хвараб жо буго, как кватӀутал гьабураб магӀишатал баркат лъунаро. ГӀумруялъ муж хачадалги хутӀна, цо гӀей жоги цебе чӀараб унаро. Гьединлъидал нахаги гъаб какие гъадигӀан заман уна, цебеги гъабго заман уна. Гъалъ гухьсичӀулуги, тӀинаб-микъаб жоялъ гӀоло кӀудаб ахиратги кӀудаб кириги бичунги хирижин лъаса какил кӀвар гьабуй. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, каранде рухӀ бахъи щвараб мехалъ бищу ахиралда гьабураб васият бугеб: «Ас-салат, ас-салат». Какил кӀвар гьабуй мужед батула, васиятги батула хӀаяд аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Как танаб дин бакана аху мужед, как тезе бусурманчияс танаб жо гуро, щаб гурелъи, как тарав чи шаргӀалда бехс буго чӀвазе. Как тарав чи гъав капурлъицин рес буго. Гьеже как гӀужил авалас бахугеха мужед. Гьединго нилъер гӀемерисезул бон унти бу, рогьалил как бакъ бакараб мехалъ бана. КьитӀу вохараб мехалъ, ворчӀараб мехалъ бана жо какги бицун тола. Гъаб, мисал босун, цо случайно кьитӀу ккалъи, кьитӀу ворчӀараб мехалъ гӀужги ун баталъи, даб мехалъ мунагь бунаро. Амма щибаб къо жив кьитӀу ккана лъанав чиясе, гъасда адаб бугьана, къаси долого вегзеги, будильник лъезеги, бусурманчияс ад къазеги жив ади вохин бу, вохсугъи бу. Амма рогьал кьитӀу хутӀрилъ гъав чи ккана, как тарав чи ккана. Мужед бакъ мугӀрул щобалда чӀватул наха как барелъи гъаб муж ккана как тарав чи. Воре, рогьалил какил мужед кутакалда кӀвар гьабуй, муж гӀумруялъ рогьалил как банарав чилъун розе ругурелъи, кӀвар гьабучӀо. Бакъ бакутул нах как барелъ. Бакъ росни хъущебица жо гуро. Бакъ бищу бухӀараб мегӀералда бакъ кӀутӀи, гъаб уже ккана рогьалил какил гӀуж кӀвараб мех. Гъалъи рогьалил какил кӀвар гьабуй. Гьеже хадусеб пункт бу, росасе мутӀигӀлъилъул. ЧӀужугӀадан росасе мутӀигӀлъи ккелъул. Дав аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам заманалъ цо чи ва эда асхӀаб сапаралде. Сапаралъ унеб мехалъ ас бица эда чӀужугӀаданалда жинер чӀуялъе, воре, мун гьаб рукъиса къватӀие хъуге мун. Гьеже гьагъадин сапаралъ гъав нахъе щвелалде, гьалъухъе щиб буго хабар, эмен унтувал дурго. Эмен унтувал бицараб мехалъ, алъ витӀубачи аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жий инз бегьни, инсухъ якси, жинел росас гьадинаб пикру, гьадинаб амруялда туяв жий, жий дулъ ихтияр кьуни жинайго. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам чи витӀубачана, дулъа росасул амру убазе бугеб. Инсухъ якси ихтияр кьубщинаро аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Нахъа цо дагьаб заманалъ хабар щуба, гьалъул эмен хӀолувал буго. Эмен хӀараб мехалъ витӀуба гьав чи, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьадинаб росасул амруги буго, жинул къватӀие хъуге буго, амма жинул эмен хӀолувал, жив инз бегьни буго. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам данде ругьел битӀуба, дулъа росасул амру убазе бугеб буго. Аллагьасул аварагас гьагъаб бакӀалдагицин ихтияр кьобучунав, кьезе ихтиярги бомучунав аварагасул росасул амру туни биц. Гьеже нахъа гьадаб къоялъ къасилъанаро, нахъе къоялъанаро, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам чи витӀуба гъай адамалъухъе, гъалъахъо дулъа рохел бицуни, дур росасе бугеб мутӀигӀлъиялъ гӀоло Аллагьас дур эмсул мунагьал чурри буго. Гъай адамалъул росасул амру цӀуниялъ гӀоло гъазул эмсул асалъугьун ба. Гьеже гьагъай адам гъаяй екери росасул амруялда данде хилифлъуги толилъи, гъалъул баркаталъ гӀоло эмсул мунагьал чурилъи. Жекъа къоялъ гъай лечӀи чӀвара адамиялъ нилъер зодохъ кьвагьатанха, гъай вообще капури адам туян нилъер. Кругги бичӀчӀана Къуръанаха, нилъер бичӀчӀана. Ну, гъадигӀанги мужед гьабунаро, гъаб мухӀканаб жо, амма гьабуз ккелареха кӀвараб къадар. Гьабуралъи, кругалъи бичӀчӀи, Аллагьасул бичӀчӀи. Аллагьасул бичӀчӀи ккелареха, Аллагьасул бичӀчӀи. БичӀчӀи хисараб ила. Гьединго росасул ихтияр гьеего, ялъуни махӀрамив чи гьеего цадахъ къватӀив аре адам югӀеда, нахъе рукъи юссегӀан малаикзабиз нагӀана кьуни адам. Росасда кутакалда мутӀигӀлъи адаб буго, щай бугурелъи рос разив вегьелъи Аллагьги разив вана эд. Росасул ццин бухалъи БетӀергьанасулги ццин бухана эд. Гъаб жоялъас кӀудаб жо щибха буна, ил гӀемераб жо халал гьабунаро, гьагъабал гӀуна цо. Гьединго бицине жо бу, жекъа къоялъ гӀемерисев чияс бицуна, адамазул гӀайибалъаса ихӀун толо, шаргӀалъул хӀакъаб жоцин гьабущинаб нилъер гӀемерисез. Адамас щиб дабицана бу. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам кьучӀа хӀадис бу, мужед кутакалда гьагъаб жоялъе иман лъе. Гъалъа рукъун хьвади кидаги мекъи ккезе гьев. Аллагьасул разилъиги тӀалаб гьабутула, адамазул ццин бохси бугъарав чи щив вегьрилъиги эда. БетӀергьан Аллагьги разилъин эда гъасаса. Цо дагьаб нахъа адамаги рази гьаруна эда. КагӀан ццин бохун адам регьлъи гьадаб лахӀзаталъулъ, щайгу Аллагьас разилъи тӀалаб гьабилъула, Аллагьас гъа рази гьаруна эда. Аллагьасул ццинги бохси бугъутул адам рази гьарурав чи вегьрилъи, Аллагьасулги ццин бохун эда, цо дагьаб заманаса гъал адамазеги рихӀси вана эда гъав чи. Мужед воре, адамазул пикру хал гьабутул Аллагьасе муж гӀасилъуги. Аллагьасулги, адамазул ракӀ хӀубулеб бутул Аллагьасул ракӀ хӀуз бугъуги. Адамазул гӀайиб чӀвабулеб бу Аллагьасул гӀайиб адиб цӀаги. Аллагьасул гӀайибалдаса ихӀалъи адамал рази гьаруна БетӀергьанас. Ахирисеб жо бу бици, гӀемер хала гьабунаро, нилъер цойги гьаб муъминчиясул нахъе гъибат гьабуй, мацӀ гьабуй, адам каки, бищуго жекъа къоялъ машгьураб жо бу гьаб. Муъминчиясул цоцазехун рокьи бугонгутӀи. Гьаб жоялъул хӀакъалъулъ дилъ бице, дав ГӀумар асхӀабас вас вуго, асхӀаб ГӀабдуллагь бин ГӀумар буто. Гьав ГӀабдуллагь бин ГӀумарид бицуна, КагӀба рукъалъ рагӀаги щоло нахъе вагъала мехалъ, я Аллагьасул рукъ КагӀба эда, мун БетӀергьан Аллагьас кӀодоги гьабула эда, дур хӀурматги гьабула, мун хираги гьабула, амма бусурманчиясул къимат дуаса кӀуда буго эда Аллагьас цебе буто. Жи мужед пикру бегъаб жоялъул. Например, КагӀбаялъухъ туй чӀванав, КагӀбаялъухъ мал банав, КагӀбаялъухъ хьемденав чи вехьрилъи мужед бицана гъав чи капурчи вуго. Бицанари, ялъуни КагӀба бихханав чи верилъи, КагӀба бухӀнав чи верилъи гъав чи нилъер чӀвана. Гьагъадиназ гъалъдаса чамго нухӀа цӀикӀкӀун бунахӀ бугеб жо ккана. КагӀбаялъ мал баялъасаги туй чӀваялъасацин бусурманчиясда нахъеса гведей, бусурманчиясул ракӀ хӀез бугъи, бусурманчи каки гьагъаб жо буго, КагӀба рукъалдаса рагӀа адаб теялъаса цӀикӀкӀун бунахӀ бугеб жо шаргӀалда. Гьезие бугеха бусурманчиясул нилъер гьагъанин рокьи буги бусурбабазда, хусусазда.